Well, ako kan talaga Idol Lawrence kita do pala hindi kita haan nga nakapatay nga street light iti do mga lugar iti syudad iti Lawaga. Kas makita dato video nga intay St. Idol Lawrence maglawan tayo nga poste ket halos almost every day nakasalata do ka 24/7 kita nga nakapatay. Malagi po iti napapalabas nga sanggunyan iti Lawaga City nga bay iging indarira di ako ko sa Attorney Jason Bader Pereira. Ito yung problema. Kapot pati iso na, naglawan na Idol Lawrence nga doon pala nagitay na mabayaan nga may tep nga silaw iti syudad iti Lawaga. Nga tigo tumulong dahil iti opisyalis iti barangay. Bueno, teking batong iti may nga pagtengaan nga voluntaryo kuman nga mapanit-depend. At street like iti sanguna kaya iso pa iti kuryente nga sayang. Tari ito Idol Lawrence ito, bayadan ti umili. Ito ko nagitay pagtinagan nagitay systems loss iti yang Tinocos Norte Electric Cooperative ng systems loss kaya may raman ti amin makipagbaybayad dagitay asang na siya iti panakonsumo na iti kuryente Idol Lawrence so tagapuna ala ito kita kagawang importansya ito kita sa nga dumakil di jay masasayang nga enerhiya nga i-distribute manipod ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Dito nga silaw, Idol Lawrence, dito kadaanan nga silaw. Yes. Iti switch na, iti mga poste. Nga, siguro, Brian, iti sa barangay, aksosor da ko makitain daw. Well, saan ti sino mga individual nga makita nga handa David pa pa may depend voluntarily. Tahang nga tawit agbulpan ng patayin, Idol Lawrence. Aldawan, nakasino pa lang, di kita kasto iti mismo nga kalsada. Di kita nga sila nga nag-in-post, Idol Lawrence, kita iti magkilak no kami iti sentro, nga doon iti nakasilaw ura aldawan, nakasino pa lang timan, aging ganang nga suplir tumanan, di ka automatic nga nagsilaw ata, hambit deputy, nagbalbalan Idol Lawrence. So nga iti agdama, alabarbaring niriing iti yadyang iti Lawaga City nga aktig na ikuma, iti opisyalis ti barangay, iti residente, akin sityo, iti voluntaryo nga may debt, dagito, itatundi kasta saan sayang, dagito nga kuryente. Iti agdama Idol Lawrence, kitne, nakalulawagan, at doon nakasilaw, nga street light iti nagdumang lugar iti Lawaga City. Ngayon dito solar akit automatic naglawagan agad charge tumanen Idol Lawrence. Ngayon dito manual ngamin iti naka-switch off, naka-switch on na. Iso nga masapol ti tao nga mangitep mang pasilaw dito nga street light. Nakalawag na din, lawag tumanenta, at pa nagsilaw, at pa lang silaw, na nakasilaw, at street lights, Idol Lawrence. Lawag nga ron. Delitio, sa top,